Kardom Karbi Anglong. Non neli kedo ke Dimapur Referral Hospital mate Christian Institute of Health pu ta pupo. Dimapur mate la Nagaland pen kethenei private hospital lo, lake alam ke la ne cousin brother keso nangkehondun, ladak medical ward alongsi do. Lapen non neli kedo ke lake dak ho, fourth floor si do. Anke dak pen nanglitum aphan adim nangpaklangpo views. Anke lapu hala room abangke parking place lo, lapen lapu jo la abangke hospital lo, thekpik, ha pura dopik la, anke lapu abangke hapu pen langroi lo, lapen lapu compound thekpik. Non nanglitum aphan room sun pen aroom nangpaklangpo nanglitum aphan. Labang lift lo, non neli lift pensi dampo. Anke dak abangke, dak abangke second floor. Lift pen, lift pen. Chingkuelo khulja sim sim. Labang abersi. Inutvet jo, mel ta ave. Sunbomlo, sunbomlo. One, non one floor along. Zero. Abersi lo anke. Pulo, tam, tam. Bersi lo don atum, anke hala abangke pilo pharmacies lo, anke lapen main gate abang hala pu nat, anke jo hostel abangke thepik vo, anke neli bike abangke daksi bikok ya timi. Lake ya. Lake. Daksi bikok ya. Anke ladak abangke canteen abangke hapu ta do, anke lapu po athengno ta do. Non nanglitum aphan hapu halaso hem anung dam pen nangpaklangpo, hapu nat ta tovar dolang, ground thepik an. Thepik do. La private ward ta. Anke hala abang canteen lo, ingpu lo bon. Oh. Canteen lo don atum. Lapu abang anung lo jo. Anke lapu ta parking place thepik jo. Jo. Anke labangke canteen lo. Anke lapu ta tovar dolang. Anke hapu ta tovar. Anke langroi hapu lo, non nanglitum aphan paklangpo. Assemble point jo, four. Jui mepik jo, dak aphrang de, nangsam do ma, hunmilan de, hunmilan hapu ne jo. Garden ado, hapu ne garden thepikpik ho. Ha lake langroi lo ke. Lasi pu non neli aphrang ke lapu abangke nursing college dolo lapen lapu doctor atum pine quarter heihui dolo. Anke lapu pen hapu athengno cheplapetpo. Main gate ke lapu lo. Jo, dak aphrang jui mepik don atum, dak aphrang walk dam me. Pu langroi le, oh lake. Pi aroi ne karoi mena chini. Anke lake compound thepik. One. Anke la non nanglitum hala tovar hini theklong thai po, lapu RV sidha mate lapu left side nang abangke lapu nang quarter heihui lo. Staff gym lo dak abangke. Oh, anke lapu parking place do. Slow down, student area ahead. Pu ma student atum do adim lo. Halake L Noksang Chila Girls Hostel tho dei, labang girls hostel lo. Jo, girls hostel thepik. Labang music academy. Labang kelun ikan na dopo. Ne. Hunmilan dopik don atum, dak ke ho. Jo, non adap baji throk. Baji throk ra chitim kaikai lo, tame pine dopik. Hunmilan dopik lang, ingsam ingsam nang samjir. Ibone. Ke no right turn tho. Anke hospital abangke lapu ar-e lo, anke lapu abangke market dam atovar lo, mane pu abangke main gate lo, hapu ansi dolang, atovar abang lo. Ingel lo dot atum, mo nanglitum vang pulote, emergency ward pulote hop pulo ho. Hapu arvi nasi sui nangpo. OPD block, emergency, admin block, ward block, patient, guest house, offices, gym, school jo. Sob dolo facility. College of Nursing, jo. Nermpi, staff quarter, girls hostel, PK John Hall, LG Hall dolo, lapulo. Hala abang lapu ar-e nasi dolo, la anke lahai abangke, lahai facility abangke pu arvilo hospital lahai abangke. Anke Damai hospital mati di don atum, mane sob make mane video pen paklang la abangke, pine pine deng yang nang lasi. Nangpaklang ya cholo yo. Nangtum pen paklang lap long jelo. No parking dalam ke. Symbol point 1 lo don atum, mate lapu kevang main parking place lo, dak abang lapu abang auto stand. Nangtum abang pule dak pen auto longpo yo. Em, dai mate auto chon, gari chon be pulote, nangsi hapu town an dai pulote, station an dai pulote dak auto longphitpo yo. La symbol 1 along vanglote nanglitum. Anke dak abang parking place lo yo. Anke hala abang emergency lo, o lake. O athengno abangke. Anke sanopo pharmacy ke lapu, ar-e si dolang. Anke nelitum idu ke ho sa building ho la. Klangpri building. La medical ward lo dak abangke. Non neli abangke so kom chon nang lo. Hospital binak ma nanglitum aphan angton pen adim abangke paklang long lap le lo, don atum. Lasi la mele yang paklang pru pru cholo.